Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We kom na Difrenti Begi no in het programma die zie je kisi Difrenti Begi die Difrenti Okasi die de. Lobiwang, beribiwang, archimang nanga lukumang alamala. Tide we belesma tu dua den Begi die Difrenti Okasi en dan we zie wang de die bescherming voor Allah die den Pikin die Begi die den Pikin. Abos kupo man voor Allah, subhan profeet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben Suku Beskerming voor Allah die den grand Pikin voor eng sobu Hassan na Hussein. Abdejina o izukuma bikalimati Allahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Dat wataki me Suku Beskerming voor Allah Jiu tu abebeji jenen tu. En if aan ching, no mooi katak jiu, ikantaki, of ikantak jiu alamala, dat ikantak ook toe. Maar zie Suku Beskerming voor Allah jiu tu tegen alle die dibri, den Satan en alle meti, ik kan vals maar aan. En alle meti en alle ogri ai. Hadith boek over Bukhari dat ik kan vinden.